ADC ni je movement o 16 tarik February pai thangkha. Pai thangmani yagulo tini March 2 tarik gonana paikha. Gonana paimani pore je gothona rok nugwi tongo, joto jaga no bulai toklai, bulai toklai mema, bulai toklai mema. Kintu abo kebo ya nini niji bai nwng bai ang se wnglai tongo. Karon omo hingnani to kunu oko kwrwi. Karon chwng jotono se ek hamjaklai tongo. Chwng Debbarma, Debbarma chwng tamo bulaina ba. Jar jar gonotontro desh ba jar jar ang hamjakma khainani. Ang BJP khaio, ang Congress khaio, ang Tipra Motha khaio, ang IPFT khaio. Abo kunu ya, jar jar khomota, jar jar hamjak bo ma khainai. Abo nwng omtwi khaio, nwng omtwi khaio hwnwi norok tini bulai je riphiklai tongo, nok sokcholai tongo. Nok kaisa kaisa swnamna thangkha khe, bo koi lakh tin, bera nok tang thang se 2-2.5 lakh bai thang. Kaisa nok sokjak hwnwi mani kok bothom no nwng ekhrai nini ya. Bwswk bipra, hwnkhe borok nok sokjak mo kisa kok ya. Am haiya chwng jotono hamjagwi tonglainani se, chini om hai sokchanani ba boptwi khai bini omtwi labar sokchanani, bini nok sokchanani, chini om hai kunu proshno kwrwi. Norok je hamjak jan khai thung. Haiphano chwng omtwi khaiwi, chwng je gothona rokno chwng muthubwi, chwng santi khe chini Tripura hano chwngni hamjak rwi twlang da mano. Chwng amse ma chai tongnai. Aboni bagwino ani lukurokno koina muchungo chwng ja om hai gothona rok khaimaiwi chwng kwchang kwchang thangmankha khe chao. Bwskangni salo je violence wng thangmani, abo sorkar bo thangnai phainai, thangnai phainai no. Abo kaisa yagul se kwlai sana thangkha khe. Tini 2023 Chongmari nwng BJP phano sorkar saka. Phainai 28 choli wano. Same omo haino position wng thangnai. Karon chwng omo hai wngya twi chwng ma kasulainai. Bai khe ma kasulainai. Ang hamjakmani jespa khai tongnai ta. Hwnkhe ang tabuk example sana thangkhe ang hamjakmani ang abo se khaimaya. Hwnkhe somoi ang hamjakma bwrwi bai se kaijakma ang bwlasa nung mote khe. Ang hamjakma ang khomta, ang hamjakma ang party no khainai ta. Amai to kunu omo hai khe nini nogo thangwi soksani, a nogo thangwi thup thup lama kasu buna nom hai kwrwi ble. Karon nwng tok ri tongmani naila, nwng bwtharnani, chanani hwnwi bwtharna phan riphir khe bo bwswk khar. Borok kwthang to chwng kha sinai borok ble. Chwng ma kharnai. Hwnkhe thwina borok kebo kiriya kwrwi. Jotoni kirio abono om hai wngya oi. Chwng taisa bujilai santi khe thanglainani chini Tripura ni takhuk rokno koijao norok om hai tang jajadi chwng kwchang kwchang chwng naithotok khe thanglainani. Tai din koloma tongkhe chwng thangnani. Chwng tini salsa tabuk 2023 o budu kha hwnma ba aswk bai paiya. Chwng je kwthang tongsa chini om hai khe wngma thanglainai. Somoio nwng se ano tabuk khai rwphaio. Ang bo borok kwthang bo jolimung phainai ble. Abo yagul se. Bo bo taisa phaibruk no nurunai. Amo sulai, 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 sulai abo chini je bosong sungsa thangphano je chini ogo desh bai phano se a naisle lomung chwng tai paiya wng thanai. Abono amo hai naisle mung khibiwi chwng hamjakma kwtal no tubuwi chwng kwchang kwchang khe tamo kwchak, tamo kuphur, tamo kwkhwrang chwng jotono mili tongnani se chesta ma khailainai.